Nang·ni voter ID card gitcham ong·aode aro gima ong·aode aro ba dongjajok ong·aode na·a gital dake apply ka·na gita man·gen. Na·a plastic voter ID card-ko na·a nang·ni mobile-chin na·a apply ka·na gita man·gen aro bi·atna gita man·gen. Unigimin anga ia video na·simangna maidake apply ka·gen mobile-chi iako na·simangna video-ko tariatenga. Na·simang video-ko bon·e nibo, na·simang an·tangtangan bi·atna gita man·gen. Iako dakna gita na·simang voter helpline apps-ko download ka·ode, iako click ka·atbo, na·simang iako download ka·bo, anga download ka·gimin donga, iako open ka·atgen. Da·ode dake open ong·e on·gen, da·ode iako scroll up ka·ataibo, iako I agree-ko tick ka·ate, ua next-ko click ka·ataibo. Uni ja·mande na·a language select ka·na gita nanggen, English-ko dakatbo. Iako galataibo mamungjoa. Got it. Da·ode dake page open ong·e on·gen. Da·ode iano voter ID registration-ko nikgen. Voter registration, iako click ka·atbo, anga da·o na·simangna mesokatgen. Iako click ka·atbo. Iako click ka·atan ja·mande ka·mao na·simang nikenga. Iano iako nikgen na·simang. Replacement of voter ID card iako form 001 iako click ka·ataibo. Iako click ka·atan ja·mande iako let's start-ko click ka·atbo. Uni ja·mande nang·ni mobile number-ko gapatna gita nanggen. Anga da·o gapatgen. Send OTP click ka·atbo, uni ja·mande OTP-ko gapatna gita nanggen. Uni ja·mande verify-ko click ka·atbo. Uni ja·mande iano do you already have voter ID number? Iano donga ong·ode yes-ko on·atbo. Na·a voter ID dongja ong·ode no-ko on·atbo. Yes-ko on·atgen. Uni ja·mande na·a voter ID number-ko iano gapatna gita nanggen. Da·o page-o detail-ko click ka·atbo. Uni ja·mande, da·o iako click ka·atni ja·mande proceed-ko click ka·atbo. Uni ja·mande ia gimik detail re·bagenok. Uni ja·mande iako next dakatbo. Da·ode iano na·a house number-ko gapatna gita nanggen. Iano house number. Uni ja·mande house number in regional, iakode indake paste ka·ataibo, ia automatically re·bagen. Uni ja·mande state area locality-ko gapatna gita nanggen. Uni ja·mande state iakoba paste ka·aton re·bagen. Village gapatna gita nanggen. Iakoba click ka·ataibo, iano re·bagenok. Uchi gapata ong·ode police station. Aro uni ja·mande last-o pin code-ko gapatna gita nanggen. Da·ode angade iako gapat man·jok. Ia gimikan Hindi-chi re·baia. Gimikan Hindi-chi na·a gapatna gita nangjawa, iako paste ka·on an·tangtang re·bagen ne. Uni ja·mande next dakataibo. Uni ja·mande na·a region-ko gapatna gita nanggen. Maini gimin replace ka·na gita am·enga. Iako na·a gapatna gita, type ka·atna gita nanggen ne. Region-ko sena gita nanggen. Gitcham ong·ode gitcham mo. All on·atgen. Na·a gima ong·ode gima on·atna gita man·gen. Uni ja·mande gender select ka·na gita nanggen. Uni ja·mande na·a email on·na sikode email on·na gita man·gen. Uni ja·mande date of birth gapatna gita nanggen. Uni ja·mande gapat man·a ja·mande next-ko click ka·ataibo. Uni ja·mande na·a badiaona receive ka·sona gita am·dake. Ia number 1, I will collect voter ID from CSC-niko na·a ra·genma. Ma by post ra·gen. Ia ma BLO-ni jak gita ra·gen. Mo, iako na·a minggittam option donga. BLO aro by post aro uni ja·mande CSC mo. Ingita anga da·o by post ka·atgen. By post gita receive ka·sona iako tick ka·atenga. Na·simangba na·simang namnikako choose ka·na gita man·gen. Uni ja·mande iano enter place gapatna gita aganenga. Enter place gapatbo. Na·simangni enter place songko gapatbo iano ne. Uni ja·mande done dakatbo. Sorry. Number on·a. Uni ja·mande done. Da·ode ia gimik re·baaha. Iako scroll up ka·enba confirm dakataibo. Ia SMS sokbagenok, "Your application has been submitted successfully" ong·genok. Iako na·a screenshot ka·rikna sikode, ka·rikna gita man·gen. Ia reference number-ko na·a copy ka·enba ra·bo aro rakkie donbo iako. Ijamande OK dakatabo, mamung dakna gita nangjajok. Da·ode iano re·bagenok. Ijamande ia kanio line dingtang donggipako nikenga, explore inggipako, iako click ka·atbo. Iako click ka·mao sengbo. Da·ode iano na·simang status-ko nikenga. Iako status of application-ko click ka·atbo. Injamande na·simang ichi application on·gipako na·simang reference number-ko iano gapatbo. Injamande iano search button-ko click ka·atbo. Injamande ia gimik re·bagenok. Injamande iano na·a da·ode submitted ong·a. Injamande PLO appoint ka·gen. Injamande field verify ka·gen. Injamande accept ma reject iako nina gita man·gen, ne. Anga chanchia na·simang ma·sigenok, nia na·simang apply ka·na gita man·aigenok ine chanchia. De sakantikon mitela na·simangni chakchike video-ko bon·e nianina.